Сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу паян пирӗн студире Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов. Владимир Николаевич, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун, сире те сывлӑх сунатӑп. Паянхи калаҫӑва манӑн поликлиникӑсемпе ҫак пуҫламӑш медицина тапхӑрӗ пирки калаҫас килет. Мӗншӗн тесен ҫак темӑна нумаях пулмасть Владимир Путин та хускатнӑччӗ. Поликлиникӑсем пирки эпир манса кайнӑ тенӗччӗ вӑл. Ҫак октябрь уйӑхӗччен вӗсене аталантармалли программа йӗркелеме хушнӑччӗ. Ҫав вӑхӑтрах ман мана пирӗн республикӑра эпир ҫак ӗҫе маларах пуҫланӑ пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен эпир вӗт-ха фельдшер пункчӗсем пункчӗсене ҫӗнетме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫак ӗҫ вӑл вӗҫленни тата поликлиникӑсемпе лару-тӑру мӗнле пирӗн? Вӗсем ҫителӗклӗ-и, ҫӗннисене тума палӑртнӑ-и? Чӑнах та эсир тӗрӗс каларӑр. Пирӗн республика ку енӗпе, пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хушӑвӗпе 2013 ҫултанпа эпир фельдшерское акушерство пунктсене ҫӗнетсе пыра пуҫларӑмӑр. Вот паянхи куна илсен, кӑҫал кӑҫалхи ҫул вӗҫне эпир 206 фельдшерское акушерство пункт ҫӗнететпӗр. Пирӗн 519 фельдшерское акушерство пункт Чӑваш Республикинче. 21 урапа ҫинче фельдшерская автобус, фельдшерская акушерство пункт пирӗн килчӗ национальный проектпа. Кашни муниципалитета эпир 21 автобус патӑмӑр, ҫавӑнпа та кунта эпир каласшӑн, вот эпӗ статистикине пӑхрӑм та, мобильный комплекссем пирӗн 1600 раз вӗсем тухрӗҫ, 58 000 халӑха пӑхрӗҫ. 58-тан 48 пине ялти халӑха пӑхни. 32 пулать пирӗн хуҫалӑхри ҫулпа 32 передвижной комплекс. Вот вӑтӑрӗшӗ пурӗшӗ пирӗн, иккӗшӗ маммографпа флюорограф ҫулталӑк вӗҫленнине килет. килет. Фельдшерско-акушерский пунктсемпе малалла каласан, эпир ку ӗҫе малалла тӑсӑпӑр. 519-шӗнчен 206-шне ҫӗнетнӗ май, кунта укҫа-тенкӗ енӗпе пӑхас пулсан, 620 миллионтан 580 миллионӗ вӑл Чӑваш Республики бюджетӗнчен. Национальный проектне пирӗн Владимир Владимирович Путин каларӗ, пӗрремӗш звенона ҫӗнӗлетмелле, аталантармалла тесе, реформировать тумалла тесе. Эпир халь кунта пӑхса тухса, тепӗр ҫулта эпир улттӑ тӑватпӑр, вӑл уже федераци укҫипе. Пирӗн халь пысӑк тӗллев нумайрах федераци укҫине илсе килсе кунта тӑвассипе. Хамӑр республика бюджетӗнчен илсен эпир 2017-мӗш ҫултанпа Михрен Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич пирӗн каларӗ, тӗп тӗллев лартрӗ. Пилӗк ҫул хушшинче пӗтӗм здравоохранение учрежденийӗсем пирӗн ремонт туса йӗркелесе ҫитермелле тесе. Паян илсен вот кайма пулать 50 пирӗн лечебный учрежденисене, унта пырас ремонтсем. Например, Южный поселока илсен, унта пирӗн пур ача поликлиники, аслисен поликлиники полностью пӗтӗм кивӗ япалинче эпир унтан кӑларнӑ. Все, унта стенисем кӑна юлчӗҫ. Палӑртрӑр ӗнтӗ, ҫӗнӗ поликлиникӑсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫак Шупашкарти тӗп урамри поликлиникӑна та пурте куратпӑр иртен-ҫӳренсем. Хӑй вӑхӑтӗнче хула варринче пурӑнакан халӑх пирӗн Чӑваш Республики ертӳҫине Михаил Васильевича каларӗ. Пирӗн ҫитмест, мӗншӗн тесен Центральная городская больница пирӗн ҫынни нумайрах килнипе хӗсӗкрех вырӑнсем. Ҫавӑнпа та вот хӑй вӑхӑтӗнче каланӑ, пирӗн тепӗр ҫул пӗрремӗш квартал вӗҫӗнче хута ямалла. Строительсем калаҫ, кӑҫалах туса пӗтерӗпӗр теҫ. Ҫавӑнпа та декабрь пӗрремӗш пайӗнче эпир ӑна пӗтӗм халӑхпа пӗрле саланса уҫасшӑн. Вӑл весь мӗнле ҫӗнӗ технологисем пур, оборудованипе, бережливое производство енӗпе, цифровизаци енӗпе вот унта пирӗн пулать. Малтан эпир каланӑччӗ унта аслисем валли кӑна тесе. Эпир пӑхрӑмӑр, шутларӑмӑр, пирӗн вот Благовещенский микрорайон аталанса пырать. Ачасем те вот малтан эпир уҫатпӑр аслисем валли, унтан иккӗмӗш этапӗпе ачасем валли. Вот иккӗмӗш этажне унта паян городская детская клиническая больница пирӗн тӗп тухтӑрӗ хӑйӗн командипе унта уже пӑхать, малашне мӗнле вӗсем унта вырнаҫмалли пирки. Питӗ савӑнтарать вӑл историпе ҫыхӑннӑ япала. 20 ҫул хушшинче пирӗн пулман, чтоб фундаментран пуҫласа, ҫӗнӗрен пуҫласа проект туса поликлиника туни. Тепӗр пысӑк уяв пирӗн пулать тепӗр ҫул. 100 ҫул пирӗн автономине, Чӑваш Республикине, детский инфекционный стационарне 50 вырӑнлӑ пристрой корпус эпир тоже хута яратпӑр. Ҫапах та пурпӗрех паянхи кун ҫав. Черет вӑрӑмми палӑрать. Земство тухтӑрӗ программа йышӑннӑ. Вӑл ҫак ыйтӑва татса пама май килчӗ. Мӗншӗн тесен 380 ҫын пирӗн ҫитмест паян. Первичный звенора вот процент енӗпе илсен где-то 98% ҫитмест пирӗн. Пирӗн Чӑваш Республикинче уже темиҫе ҫул хушши ӗҫлет земский доктор программа. Да? Миллион тенкӗ илме пултараҫҫӗ пирӗн специалистсем яла кайканнисем. 426 ҫын уже унпа пирӗн умӗслетпе килчӗҫ. Пӗлтӗртенпе ӗҫле пуҫларӗ программа «Земский фельдшер». 61 земский доктор, 46 земский фельдшер кӑҫал ҫак программӑпа кайма пултараҫҫӗ пирӗн специалистсем. Муниципалитетсем хӑйсен мӗнӗпе пӑхаҫҫӗ, кӑҫта квартирпа, жилой комнатӑпа сивӗтлетме пултаратпӑр, у енӗпе те паян пырать. Кам пӗрремӗш звенона килет, иксӗрпин подъемный теттӗмӗрччӗ унччен ҫулталӑк ӗҫлӗ хыҫҫӑн хулана килекеннисем илеҫҫӗ. Района кайсан 70% таран жилье или туса лартсан или илсессӗн 70% таран субсидировать тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн кунта меслетсем пур, и Владимир Владимирович та каларӗ, пӑхса тухмалла терӗ, тата мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пур. Садиксенче маларах ачасем валли черет вырнаҫтармалли. Шӑпах поликлиникӑра пире пӗрремӗш диагноз лартаҫҫӗ. Ҫакӑнтан малалла пире мӗнле сиплесси нумай килет. Тухтӑр тата унӑн ӑсталӑхӗ пӗлтерӗшлӗ-ха. Ҫапах та вӗт-ха оборудовани те кирлӗ. Ҫакӑ ҫителӗкли тата ҫак тӗллевпе укҫа-тенкӗ палӑртни, мӗнле те пулсан улшӑнусем пулаҫҫӗ ҫывӑх вӑхӑтра? Пирӗн улшӑнусем пулнӑ та, пулаҫҫӗ, малалла та пулаҫҫӗ. И Чӑваш Республикинчен те укҫа-тенкӗ панипе национальный проектсемпе пӑхсассӑн, вот эпир кашни ҫула шутласа хӑварнӑ, хӑш мӗнпе мӗнле оборудовани килмелле. Вот кӑҫал если илсессӗн эпир региональный сосудистый центр тетпӗр да, оборудовани валли уже мӗнне вырӑнӗсем хатӗрлетпӗр. Чӑваш Республики бюджетӗнче укҫине панӑ. Ремонтне тӑвас строительсем ку ҫулталӑк ҫитсен оборудовани килсе ларать. Онкологический диспансер енӗпе те мӗнле оборудованисем КТ, МРТ, республика региональный сосудистый центр, если ангиограф пулсассӑн килет пулсан, кунта КТ, МРТ, детское здравоохранение проект уже пирӗн ачасен проекчӗпе мӗн ҫырнӑ, вот пӗтӗм сиплетменнисем кӑҫал уже килсе ҫитсе пире пулӑшӗҫ малалла тата вӑйлӑрах пулӑшу памашкӑн. Эппин поликлиникӑсен стенисене юсанипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, вӑл пӗтӗмӗшле улшӑнать. Пире малтанах вот Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ каларӗ, если эпир кӑҫта та пулин пырсан, ремонта пуҫларӑмӑр, сразу пӑхмалла. Мебель. Мӗншӗн тесен малтан пирӗн пулчӗ пӗр-икӗ раз, унта ремонтне турӑмӑр, кивӗрех мебель хамӑра пӑртак хамӑр ҫине пӑртак кӳрентӗмӗр, да. И ҫавӑнпа та кунта ремонт, мебель и оборудование пулмалла и пулать те. Вӑл пирӗн уже халӑх, вот эпир мӗн калани, паян кунта мӗн калаҫни, вот кайса пӑхма пулать пирӗн лечебный учрежденинче мӗнле вӗсем уже ӗҫле пуҫланине. Вот Новочебоксарскине илсессӗн детской поликлиникӑна эпир унта ремонтне те турӑмӑр, оборудование лартрӑмӑр. Халь ачасен куҫӗсене тӗрӗслеме пирӗн республиканский детский офтальмологический больницӑна килмелле мар, вырӑнтах. И кабинет лечения охраны зрения тоже вырӑнтах. Лор комбайнсем илсе лартрӑмӑр пӗр. Тухтӑрсем те ӗҫлемелле. Очередьсем те майпен-майпен вырӑнтах эпир пӑхатпӑр. Чтобы система ӗҫлетӗр тесе, вот система лайӑх ӗҫлетӗр тесен, вот кашни утӑмпа эпир малалла аталантарса пыратпӑр. Владимир Николаевич, чӑнах та питӗ интереслӗ калаҫу пулчӗ. Хамшӑн та усӑллине нумай пӗлтӗм. Тавах пирӗн пата килнӗшӗн. Тавтапуҫ, сире те сывлӑх сунатӑп. Пирӗн Раҫҫей Президенчӗ каларӗ, сывлӑх нумай пурӑнаканнисен нумайрах пулмалла тесе эп шанасшӑн Чӑваш Республики чӑнах та сывлӑхлӑ та нумай пурӑнакан ҫынсемпе савӑнса тӑччӑр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Аса илтеретӗп, пирӗн студире паян Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов пулчӗ.